West Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo kedo Lower Langkeding LP School athanbang methang asai chiklemkle pin pen bainong akejoi achiklo chiklo kedeng. Matijong niphai ingkoi ra sirkep arni Socheng block keparlo Lower Langkeding LP School athanbang Dambor Gotom amena asai chiklemkle pin pen achiklo abainong akejoi chodengchot. Labangso aputhak IAS pen kopilo kedeng ponpo. Non apor Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen Quality Education Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District aphan kevanji aphan kabor-i ponbom apor ahut Lower Langkeding LP School along ke chiklo ejon pen phongni phongthom school ahem damchot titi pusi osomar atum pen ningje pon. Lapen lo sitame than thepin pusi school osomar atum pen nangpachinidun. Lapen school along aron ateng pen midday meal pusitame piponpe pusi ningje pon. Lapen Lower Langkeding LP School along SMC amei phu pen pusitame nangpachinidun. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan langplotsi achiklo chiklo abainong kedeng pon ke manghumeme. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen kopi akangsai piponji ma mo aporsi ethanpo. Tum school amen kosonlo? Lower Langkeding LP School. Jajak nangta halo nangthan mastor vang vang ma? Ahut pen vang, ahut pen vangve. Ahut pen vang, ahut pen vangve. Asar amen chini ma? Chini. Chinine. Sa ala ba la nangtum nangkethan asar amen chini ma? Chinine. Ahem mena lok nangtum chini ma? Hawaipu. Hawaipu. Parok lo arleng lo? Parok. Parok. Amat lo ke kaita langthan than nangthan the titi lo bodi. Na class an lo? Class 3. Class 3. Okay. La nangtum school amen kosonlo? Lower Langkeding LP School. La nangtum halo nangthan mastor vang vang ma vangve? Vang vang vangve. Vang vang vangve. Te nangtum aphan an kesiri pipini nangpachu ma nangpachucheche? Nangpachuchu, nangpachucheche. Asar amen chini ma? Chinine. Chinine, asar ahem chini ma? Hawaipu. Hawaipu. Na class an lo? Class 1. Class 1. ABC thek ma? Thek. Ta putha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Thank you. Si Hamren birta ta an inglong pen kevang an nanglerok po chiningrilo. Lasi pu ami bang lapu helo je sar bang vang vangve pulo ta ahok pale pudam pusitame hainone. Lata lo pare la barikha lo pote hedi ma kevangve sek ong lo ta mane tovar ta nangtum nangkevang ta chinilo. Pen sar kevang aphan bang student bang damdedetpo sar vangve bo. Atumi ne se vangve le pinta vangve bo damdedetpo. Laso lapen ko student bang ta lalo ko sar ta lapu vangpo lo ta vang, sar bang to student bang vangveve bo, vangveve pupo. Lo ta lapu po mat datum choman dat titi. Mat arong pen ta la ne neli pen kedang lo ke kopulo pupo. Mane chelang le la rong atok mati. Kachethem chodam pon per dam osomar bahem mati kangrup pon ke. Dunde osomar atum ajat pupo ke ba dunde dunde ne. Jo. Par hadak dunchit pusitame la sar bang hedi pini hingvan po puron po. Sonsi ke-ong ong pu ban sa student nangthan alam lo he. Mat lu pute nangthan o-e, pini ke kan nangpacharli po, pini lu nangpalun po, pada chocolate nangpipo, lasonsi ke-ong pu jar he. Neli ke labangso managing committee along amei phu lake dei. Oh, kalang lo non pute. Aphrang pute kali he hala Diben Singh Ingti pu ma hala alangli bang hala non la Karar along ta amei phu lo lasi. Nedet bang un-elo ke salo mat neliphan si la rong pen ta nangjong pon he. Mane ta so chipudun lo thekthedet pusitame to rong pen nangjong lo apot mo cherap sero si chipudun lo. Neli men ke? Neli men Ramson Tokbi. Lapen labangso Lower Langkeding LP School athan bang amen chini? Amen ke Dombor Gotom pu, Nepali sir. Ahem nani? Ahem Hawaipur. Hawaipur. Ante labangso school along la midday meal pu isi government pen nangli ta do lapen lason kitun kedang ko-an lo? Kitun kedang. Kitun kedang ke 100 pen 70 bak si pu nang te la chuchorsa ason lo he. Ansi do ma. Ansi tun chot titi ason he, lasi non ephrang pen bang rong pen ta chingvai pon nang, pamen nang pu bang la ba chingvai ponlo he. Assam government pen le punoi mate Karbi Anglong Autonomous Council pen le punoi quality education si kevan aphan ko-an ke bor-i, laso ahut si lapuson lo kethan kethanthe ketukok pulote nanglitum pen government ahin aphan kopilo kachiningri di? Kachiningri mane, chiningri lo lapu la mane kedamtang bang, kedamtang mane ephrang vangji bang government pen pa ili ta cherap sere nangpo pusi chiningri lo laso aphan ta. Labangso school along athan bang bang ko-an lo? Inutvet sir non mate. Inutvet. Lasi sir bang ta inutvet ma ahut pen nangpu he nelitum ta nangcherap montha mane te un-e pu pute nangchiningri-olo. Mane neli ta aphrang phrang kedamtang choklem dundun la he, mane ta neli inutvet lo ke pu keklem kedam ma dodunde dali sopta yo. Kadokave student ko-an bak do ida? Student amakha ba neli an enunde lang non si pini ma hedi. Exact chinine. Chinine lang.